Ég heiti Telma, ég er 42 ára og ég er í háskólagrunni HR. Ég missti vinnunum mín nýlega og mér var sagt upp störfum vegna skipulagsbreytinga og þetta er mjög mikil höfnun að lenda í svona. Þetta gerast eiginlega bara á réttum tíma af því að þarna fara allir að segja að þið drífið í skóla og ég hugsaði bara, ég fyrir ekki til að fara í skóla þegar hann 42 ára. Mér gekk ekki rosalega vel í skóla þegar ég var yngri, þannig að ég bara fór að vinna og þess að þar. Og svo var ég einstæð móðir, þannig að ég áfram, þú veist, sá ég ekki fyrir mér að ég geti farið í skóla. Ég trú ekki að ég sé hérna í dag, sko. Það er æðislegt og svo rosalega skemmtilegt. Ég er rosalega spennt að útskrifast hérna úr háskólagrunninni því að ég held að ég eftir að opnast mjög miklu möguleikar hjá mér og ég hlakka bara til.